Trí dó híon náid beos dócha tíí brianan seo go léamh na nuachta den lá neamh an tochtú lá fichiid miabrain ráhvílas seachtaí. Ag bhí mé ag léamh as an nuacht seo ní freisin agus mar a dúirt me mar a osclaítear droichid in Nuacht damsaíonn an dam. So dún dam na damsa in Nuacht. Ach ní hé sin na scéalta atá i testal ben nis go scéalta as Weimar, cáhfuil Weimar. Thur na Gearmáine is cathair é agus tuairiscítear an neamh faoin na deacrochtaí atá ag lucht dídin agus áitireóirí na cathroch ag iiriúnú lena chéile. Tá siad amón tionscadal a chahas le chéile iad ach ní eictir na grúpi seo ag teacht le chéile go fóill. Pobalaí. Is léir go bhfuil an New York Times ar ais an seanfort. Fiú agus Trumps teachbán agus poblachtánacht tofa in Montana. Tá New York Times ag canna as an leabhar órán an leabhar oman a rá si ag canna as an nuaí raibh an tóchan agus ag tuairt faoin na pobalaí. Scéal seo chaideann an nuachtáin síos an mhara seascais an fear clochar teolaí síon na pobalaí sin é an Parliaments na Eorpa agus iad fós ag saca tuarastal ón Aontas Eorpach. Ní is agam céir de saoidí le ráfuil sin. Tá siad a dhéanamh daoine cosúla Nigel Farage ar nó. Tá Míolta Móra dronacha ag fáilbháis in scóra san Atlantach thuaidh. Fuarthas cearcha chéan ar a laghad le déanaí agus tá bás na Míolta Móra ag mearú na neolathe. Tá na heolathe mearathe. Tá Florida ag duine leorghníomh. Tá siad ag duine cútaimh mhig i gás droch ide ceathrar fear ghorum ceantaíú go héagórach níteag cearchaní agus a tugadh droch ide ceartúibh. Agus faoir tá Florida ag
góil leiscéil agus ag admhail gur dearnú neamhchóir. Tá Robert Durst na cuairte na arís agus tá cás cuairte ag leanach de raí in bhfuil léirethúr scanan tar éis teistiméireacht a thuairt gur chuir Susan Berman bréagreacht bhean chéile Robert Durst féin ar a telefón. Níl is agam cén fágan nearna sí seo, agus níl mór an eile ráthagam faoi. Well, tá Sean Hannity tar éis féin a cheangal le Bill Shine feimineach cuachtach Fox News agus ag leanacht sampla Donald Trump tríd an duine seo Bill Shine a chosaint is srá tweetani. Bhaile breanú isteach sa todhchaí? Well, más má. Má tá an srach éichant sin isteach sa todhchaí ag testal wit ní gá ach breanú ar na táirgí tá cólachtaí nuachanscnta ag déanamh. Suirt abheochan crua airí atá ar siúl sna Stáit Aontaithe faoi láthir. Well, chúla sibh cínte faoin Tuigiminis an fá nach rá an camera ag obair ar an ríomhre. Nílach camera amháin ránathe agam ar a gcóras. Ach ní bhaineann sin le nuacht. Duine mé sin a réiteach tar éis an taifid seo. Tá haring an airlíne United droch cháil idir féin trí feisnéir haringtamachchas Eitleán rinneadh seo le lámhláidir agus tafadú an tairgt. Tá United agus an feisnéir úd tar éis teacht ar thocrú le chéile ach bhuachtain scéala. An chathair mar ghámlan má tá ealaíonn i testal wit ní gá ach siúl trí chórsannachtaí nuamhrach. Ní mé an scanan dear white people a riamh ach tá srá chlárachaí nua ar Netflix bhumathe ar an scanan agus dar leis an léirmheastóir sa nuachtáin in neamh cinneann an trá éirim an scanan. Mas herlet bonus nó crí an scanan. Tá sco ránúchan an NFL hart agus tá na himleoirí ionsaí tá mórachart ar imleoirí ionsaí ní hanan agus blianta eile nuair a bhí ráchart mór ar chasantóirí. Tá museum
in Manhattan oscailte Governor Jackie Robinson and Timlor Gorum a haring clúgus cáilir féin. Agus sin iad na scéalta móra sílim ní móra an eile le rá agam. Má labhraíonn tú rud go soiléir, labhraíonn tú go folasach é. Má tá tís déanta agat an cháca milliis agus tá an tís go déanta go bra tá cótheasfacht má in sa tís. Is féidir cúpla a bheith sa bhroin agus iad neamhionan. Agus ní léon rud eile le rá ó sé. Déantar droichid in réisi. So sinna méid don láineamh, tásúil agam gur bhain sibh úsáid tainmh nó tarbha as an Móra Nuachta sin, agus go mbeidh muid a cainslí chéile arís sarabhad idir an dáilín cuim ra dé oribh go léir.